Antes cazábamos mamuts, hermano. Nos lanzábamos al frío, al hambre, a la muerte, con una lanza en la maldita mano y los huevos bien puestos. Hoy te ahogas en una cama caliente, con el celular pegado a la cara, llorando porque la vida es difícil. Difícil era vivir sin fuego, sin techo, sin comida. Difícil era ser hombre cuando ser débil significaba morir. ¿Y tú te sientes cansado por abrir la compu y fingir que haces algo? Por favor, no estás roto, estás cómodo, no estás triste, estás vacío porque no haces nada que valga la pena. ¿Quieres respeto? Empieza a respetarte tú. ¿Quieres amor? Ámate lo suficiente como para no seguir arrastrándote como una perra todos los días a una mujer. Antes éramos bestias salvajes. Ahora eres un fantasma que se esconde detrás de excusas. Y eso te está matando lentamente. Si hoy no hiciste nada, si hoy volviste a traicionarte, acéptalo. Pero que no se vuelva costumbre. Porque cada vez que no cumples te vuelves más débil. Y el mundo no va a detenerse a esperarte. Se va a comer vivo al que no esté dispuesto a luchar. Así que levántate.